na, kinuha na ako ng meding. Ah. Ito ta. Bumba mo rin. Sige, bumba mo na. Bumba mo. Mamaya. Pa. Sige nga. Ano? Oh, galing ah. Talaga. Sige. Galing ah. Sige. Ha? Dalawa pa. Sige. Sige. O, sige pa. Sige. O, minsan pa, minsan pa. Sige, sige. Sabi, lutang mo dun. O, sige man. Sagot na. Natanggal na wala nakapsat iso na. Chat. Upset na gaya. Tigas na ta. Na? Ayaw mo harap pa, pagbabaran mo kay tata. Huwag na yung harap. Sorry, tara. Hindi na. Tulong. Utang. Tulong utang. Nagsuli. Diyan sa sangon sama. Dito sangon, ulit na sangon. Dito lagligo. Tiga. Nagsuli na kilo.